Lasi non alom atomon Karbi Anglong atomon langno kejapbom un ahut, lason apor ahut lahai asai langno kepu nangkok abangke kopi koson ne abangke ili matha dam sungkrung mate matha un-epin asonsi dokoklo. Voiphit setame tarik 11 ajo aghotona kepho abangke nelitum ningduk, tema alangli inut so-arlo. So-arlo aphan abangke la-an lang kangplotsi kopi koson apor ne, kechok lone, kechokche lone, lahai alam pangthithepin pen apran armudet aputhak abangke sodak pen law and order atum aphan setame choningrilo. Lapen ladak along Karbi Anglong arat setame lapen council kethe keding atum setame kiri katar lipon pamera kachoklem vek abang, apran karmut kangdet abang atum aphan long pen alangtum aphan ahokpet akangsai kepiji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo, Karbi Anglong Women Justice Forum hoi ahin pen. Lapen lason thakthaksi non ateng pulote nelitum abangke so-arlo atum ke sarpimar pupelo, osomar pupelo, so-arlo pu atum an abangke akerai avedet asonsi nelitum chetheklong. Lapen akejok van avedet asonsi nelitum abang chetheklonglo. Lasi non phere meme apor asonsi nelitum angdeng langle roklo. Lasi kadokave aphan setame nelitum choningri abangke kedo kedam lapen school, college kedun osomar, university kedun osomar atum punon, api apo pen kedo kachepahelo ding osomar punon, anuttin tame non apor ke itum kachere kenangsot. Lasi nanglitum angbong kopine akasiksak do, akesung do pulote information abang nanglitum pidapprang tu. Ahem hemphu atum punon, guardian aphan punon, nanglitum birta chepidapprang tu. Athe itum aphan akerai madu ta ave. Methang methang self defense apu aposo abang ave pulote itum kesung pen kejokji abangke chetorok. Lasi hokori karlitang, hokori tisopi lapen ahem afamily, api apo abong atum aphan an tame aphrangsi abang nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen nelitum ningduk chepilo. Lapen alangli kithilot abang setame alangli kai Chong Rongme kedun along pameji aphansi arnam arni angbong nelitum hirjume nangpilo. Lapen alangliphan ahok akangsai kelongji abang, kelongji adim along abang nelitum a-team pen arjap thipji. Lapen kelongvekji pusi nelitum ningthe. Lasi lason asai langno methang khei ejan angbong mo aphi mo angno kacharvo kavedetji aso amonsam abang kedo kenangsot. Lasi nangli neli hamphang ason apuchot kali, itum Karbi akhei si labangso amonsam abang padun nangji. Te kedamtang ke itum ning arongpiklo, kedo kethak tame topun dampun asonsi nelitum chetheklong. Pi apot ma pulote itum kachinghon Karbi Anglong achari abang setame itum aphan pulo, nonke kaphere itum nahok ta avelo. Monsam do-etlo. Arlo atum anta hongvanglo. Apotsi itum choklem chodampun kadokave ta phere athai avelo pusi itum ning charongpiklo. Voiphit setame laso atomon langno abang non nangklangthudet abang ke itum phere nangkoklo. Kechokche abangphu atum aphan kepavirji kali, kesaiji kali. Adai are, adai avepin atumsi non ason ako kechidun nang abang ke nang itum ason. Pi apotlo pulote itum ladak chelang nang dopik. Pirthe non rat ke crisis. Tangka pahai rideng ave. Monit atum choklem chodam-i athai ave. Hajira dunji atum hajira dun athai ave. Contract keklem pen chenglok, kaprek kaprek sakori atum pen chenglok thang ave. Monit atum pisi laso abang ke kamathapo. Alternatively mathaji labang kaheno tovar si dam. Athema reng nangkokji pusi monit atum klemthap, klemphru, klemjam, dojam, mathajam. Lasonsi non laso angdeng si dokoklo.